Je suis jeune, j'ai le visage sans rides et le cœur sans passion. Oh, comme elle fut calme, comme elle paraît douce et heureuse, tranquille et pure. Ah oui, paisible et silencieuse comme un tombeau dont l'âme serait le cadavre. À peine ai-je vécu. Je n'ai point connu le monde, c'est-à-dire que je n'ai point de maîtresse, de flatteur, de domestique, d'équipage. Je ne suis pas entrée, comme on dit, dans la société, car elle m'a paru toujours fausse et sonore et couverte de clinquants, ennuyeuse et guindée. Or ma vie, ce ne sont pas des faits. Ma vie, c'est une pensée. Quelle est donc cette pensée qui m'amène maintenant, à l'âge où tout le monde sourit, se trouve heureux, où l'on se marie, où l'on aime, à l'âge où tant d'autres s'enivrent de toutes les amours et de toutes les gloires, alors que tant de lumière brille et que les vers sont remplis au festin, à me trouver seule et nue, froid à toute inspiration, à toute poésie, me sentant mourir et riant cruellement de ma lente agonie, comme cet épicurien qui se fit ouvrir les veines, se baigna dans un bain parfumé et mourut en riant, comme un homme qui sort ivre d'une orgie qui l'a fatigué. Oh, comme elle fut longue cette pensée, comme une hydre, elle me dévora sous toutes ses faces. Pensée de deuil et d'amertume, pensée de bouffon qui pleure, pensée de philosophe qui médite. Ah oui, combien d'heures se sont écoulées dans ma vie, longues et monotones, à penser, à douter. Combien de journées d'hiver, la tête baissée dans mes tisons blanchis au pâle reflet du soleil couchant, combien de soirées d'été par les champs au crépuscule à regarder les nuages s'enfuir et se déployer, les blés se plier sous la brise, entendre les bois frémir et écouter la nature qui soupire dans les nuits. Comme mon enfance fut rêveuse. Comme j'étais un pauvre fou sans idée fixe, sans opinion positive, je regardais l'eau couler entre les massifs d'arbres qui penchent leurs chevelures de feuilles et laissent tomber des fleurs. Je contemplais de dedans mon berceau la lune sur son fond d'azur qui éclairait ma chambre et dessinait des formes étranges sur les murailles. J'avais des extases devant un beau soleil ou une matinée de printemps avec son brouillard blanc, ses arbres fleuris, ses marguerites en fleurs. J'aimais aussi, et c'est un de mes plus tendres et délicieux souvenirs, à regarder la mer, les vagues mousser l'une sur l'autre, la lame se briser en écume, s'étendre sur la plage et crier en se retirant sur les cailloux et les coquilles. Je courais sur les rochers, je prenais le sable de l'océan que je laissais s'écouler au vent entre mes doigts. Je mouillais des varechs et j'aspirais à pleine poitrine cet air salé et frais de l'océan qui vous pénètre l'âme de tant d'énergie, de poétiques et larges pensées. Je regardais l'immensité, l'espace, l'infini, et mon âme s'abîmait devant cet horizon sans bornes. Non, mais ce n'est pas là qu'est l'horizon sans bornes, le gouffre immense, oh non. Un plus large et plus profond abîme s'ouvrit devant moi. Ce gouffre-là n'a point de tempête. S'il y avait une tempête, il serait plein, et il est vide. J'étais gai et riant, aimant la vie et ma mère. Pauvre mère. Je me rappelle encore mes petites joies à voir les chevaux courir sur la route, à voir la fumée de leur haleine et la sueur inonder leur harnois. J'aimais le trot monotone et cadencé qui fait osciller les soupentes, et puis, quand on s'arrêtait, tout se taisait dans les champs. On voyait la fumée sortir de leurs naseaux, la voiture ébranlée se raffermissait sur ses ressorts, le vent sifflait sur les vitres, et c'était tout. Ah, comme j'ouvrais aussi de grands yeux sur la foule en habits de fête, joyeuse, tumultueuse, avec des cris, mère d'homme orageuse, plus colère encore que la tempête et plus sotte que sa furie. J'aimais les chars, les chevaux, les armées, les costumes de guerre, les tambours battants, le bruit, la poudre et les canons roulant sur le pavé des villes. Enfant, j'aimais ce qui se voit, adolescent, ce qui se sent. Homme,
je n'aime plus rien. Et cependant, combien de choses j'ai dans l'âme, combien de forces intimes et combien d'océans de colère et d'amour se heurtent, se brisent dans ce cœur si faible, si débile, si lassé, si épuisé. On me dit de reprendre à la vie, de me mêler à la foule. Et comment la branche cassée peut-elle porter des fruits? Comment la feuille arrachée par les vents et traînée dans la poussière peut-elle reverdir? Et pourquoi, si jeune, tant d'amertume, que sais-je? Il était peut-être dans ma destinée de vivre ainsi, lassé avant d'avoir porté le fardeau, haletant avant d'avoir couru. J'ai lu, j'ai travaillé dans l'ardeur de l'enthousiasme, j'ai écrit. Oh, comme j'étais heureux alors, comme ma pensée dans son délire s'envolait haut dans ces régions inconnues aux hommes, où il n'y a ni monde, ni planète, ni soleil. J'avais un infini plus immense, s'il est possible, que l'infini de Dieu, où la poésie se berçait et déployait ses ailes dans une atmosphère d'amour et d'extase. Et puis, il fallait redescendre de ces régions sublimes vers les mots. Et comment rendre par la parole cette harmonie qui s'élève dans le cœur du poète, et les pensées de géants qui font ployer les phrases comme une main forte et gonflée fait crever le gant qui la couvre. Là encore, la déception, car nous touchons à la terre, à cette terre de glace où tout feu meurt, où toute énergie faiblit. Par quels échelons descendre de l'infini au positif? Par quelle gradation la pensée s'abaisse-t-elle sans se briser? Comment rapetisser ce géant qui embrasse l'infini? Alors, j'avais des moments de tristesse et de désespoir, je sentais ma force qui me brisait et cette faiblesse dont j'avais honte, car la parole n'est qu'un écho lointain et affaibli de la pensée. Je maudissais mes rêves les plus chers et mes heures silencieuses passées sur la limite de la création. Je sentais quelque chose de vide et d'insatiable qui me dévorait. Lassé de la poésie, je me lançai dans le champ de la méditation. Je fus épris d'abord de cette étude imposante qui se propose l'homme pour but et qui veut se l'expliquer, qui va jusqu'à disséquer des hypothèses et à discuter sur les suppositions les plus abstraites, à peser géométriquement les mots les plus vides. L'homme, grain de sable jeté dans l'infini par une main inconnue, pauvre insecte aux faibles pattes qui veut se retenir sur le bord du gouffre à toutes les branches, qui se rattache à la vertu, à l'amour, à l'égoïsme, à l'ambition, et qui fait des vertus de tout cela pour mieux s'y tenir, qui se cramponne à Dieu et qui faiblit toujours, lâche les mains et tombe. Homme qui veut comprendre ce qui n'est pas et faire une science du néant. Homme, âme faite à l'image de Dieu et dont le génie sublime s'arrête à un brin d'herbe et ne peut franchir le problème d'un grain de poussière. Et la lassitude me prit, je vins à douter de tout. Jeune, j'étais vieux. Mon cœur avait des rides et en voyant des vieillards encore vifs, pleins d'enthousiasme et de croyance, je riais amèrement sur moi-même, si jeune, si désabusé de la vie, de l'amour, de la gloire, de Dieu, de tout ce qui est, de tout ce qui peut être. J'eus cependant une horreur naturelle avant d'embrasser cette fois au néant. Au bord du gouffre, je fermais les yeux, j'y tombais. Je fus content. Je n'avais plus de chute à faire. J'étais froid et calme comme la pierre d'un tombeau. Je croyais trouver le bonheur dans le doute, insensé que j'étais. On y roule dans un vide incommensurable. Ce vide-là est immense et fait dresser les cheveux d'horreur quand on s'approche du bord. Du doute de Dieu, j'en vins au doute de la vertu. Fragile idée que chaque siècle a dressée comme il a pu sur l'échafaudage des lois, plus vacillante encore. Je vous conterai plus tard toutes les phases de cette vie morne et méditative passée au coin du feu, les bras croisés, avec un éternel bâillement d'ennui, seul pendant tout un jour et tournant de temps en temps mes regards sur la neige des toits voisins, sur le soleil couchant, avec ses jets de pâle lumière sur le pavé de ma chambre ou sur une tête de mort jaune, édentée et grimaçant sans cesse sur ma cheminée.
symbole de la vie, et comme elle, froide et railleuse. Plus tard, vous lirez peut-être toutes les angoisses de ce cœur si battu, si navré d'amertume. Vous saurez les aventures de cette vie si paisible et si banale, si remplie de sentiments, si vide de faits. Et vous me direz, ensuite, si tout n'est pas une dérision et une moquerie, si tout ce qu'on chante dans les écoles, tout ce qu'on délaie dans les livres, tout ce qui se voit, se sent, se parle, si tout ce qui existe... Je n'achève pas tant j'ai d'amertume à le dire. Eh bien, si tout cela enfin n'est pas de la pitié, de la fumée, du néant.